Matthew 9, Mathais 9. Yexus txawm nce mus rau hauv lub nkoj thiab hla hiav txwv rov los txog hauv nws lub nroog. Txawm muaj neeg muab pam qhwv ib tug txiv neej tuag tes tuag taw kwv tuaj cuag Yexus. Thaum Yexus pom hais tias lawv muaj kev ntseeg heev li ntawd, Yexus thiaj hais rau tus tuag tes tuag taw ntawd hais tias, Me tub, koj tsis txhob nyuaj siab, kuv twb zam koj lub txim lawm. Muaj cov xib hwb uas qhia vaj ntxwv txoj kev cai qee leej sib tham hais tias, Tus txiv neej no hais lus saib tsis taus Vajtswv. Yexus twb paub tej uas lawv hais lawm, nws thiaj hais rau lawv hais tias, Ua cas nej yuav xav phem ua luaj li? Lo lus hais tias, Kuv twb zam koj lub txim lawm, lossis lo lus hais tias, Koj cia li sawv tsees mus tsev, ob lo lus no lo twg yuav yooj yim hais dua? Kuv ua li no qhia rau nej paub hais tias Neeg Leej Tub muaj hwj chim hauv ntiaj teb no zam txim rau neeg. Yexus thiaj hais rau tus txiv neej uas tuag tes tuag taw hais tias, Koj cia li sawv thiab nqa koj daim pam mus tsev. Tus txiv neej ntawd txawm sawv tsees mus tsev lawm. Thaum sawv daws pom li ntawd, lawv ntshai kawg thiab lawv ua Vajtswv tsaug, rau qhov Vajtswv twb pub hwj chim rau neeg lawm. Yexus txawm tawm qhov ntawd mus. Thaum nws tab tom taug kev mus, nws pom ib tug txiv neej sau se hu ua Mathais, zaum ntawm lub rooj sau se. Yexus hais rau Mathais hais tias, Koj cia li nrog kuv mus. Ces Mathais txawm sawv tsees nrog Yexus mus. Thaum Yexus tab tom noj mov hauv Mathais tsev, cov neeg sau se thiab cov neeg txhaum ntau leej tuaj nrog Yexus thiab nws cov thwj tim zaum ntawm rooj noj mov ua ke. Thaum cov Falixais pom li ntawd, lawv txawm noog Yexus cov thwj tim hais tias, Ua li cas nej tus xib hwb nrog cov neeg sau se thiab cov neeg txhaum noj mov ua ke? Yexus hnov lawv sib tham li ntawd, nws teb hais tias, Cov neeg tsis muaj mob yeej tsis mus cuag kws tshuaj, tsuas yog cov neeg muaj mob thiaj mus cuag kws tshuaj xwb. Nej cia li mus nyeem Vajtswv txoj lus uas hais tias, Qhov uas kuv xav tau yog kom nej muaj lub siab hlub, tsis yog tus tsiaj uas muab tua theej txhoj. Rau qhov kuv tsis yog los hu cov neeg ncaj ncees, tiam sis yog kuv los hu cov neeg txhaum. Tom qab ntawd Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej, cov thwj tim txawm tuaj noog Yexus hais tias, Ua li cas peb cov thiab cov Falixais pheej ua kev cai yoo mov, tiam sis koj cov thwj tim tsis ua li? Yexus teb lawv hais tias, Nej xav hais tias thaum tus nraug vauv tseem nrog nws cov phooj ywg noj tshoob ua ke, lawv yuav nyuaj siab no los? Lawv yeej tsis nyuaj siab li. Tiam sis thaum txog lub sij hawm uas luag coj tus nraug vauv mus lawm, ces lawv yuav yoo mov. Yeej tsis muaj leej twg yuav muab ib daim ntaub tshiab yuav ntxiv lub tsho qub. Yog nws ua li ntawd, daim ntaub tshiab yuav rub ua rau lub tsho qub haj yam yuav ntuag loj xwb. Thiab tsis muaj leej twg yuav muab cov cawv txiv hmab tshiab dim rau hauv lub hnab tawv qub. Yog nws ua li ntawd, lub hnab tawv qub yuav tawg, cov cawv txiv hmab yuav los tas, thiab lub hnab tawv yuav tsis zoo siv lawm. Tiam sis cov cawv txiv hmab tshiab yuav tsum ntim rau hauv lub hnab tawv tshiab, lub hnab tawv thiaj tsis tawg, cov cawv txiv hmab thiaj tsis txeej. Thaum Yexus tseem tab tom hais li ntawd rau lawv, cov Yudais ib tug nom txawm tuaj txhos caug ntawm Yexus ko taw thiab thov hais tias, Kuv tus ntxhais nyuam qhuav tu siav nrho no, thov koj mus tsa tes rau saum nws, nws thiaj yuav ciaj rov los. Yexus txawm sawv tsees nrog tus nom ntawd mus. Yexus cov thwj tim nrog nws mus thiab. Thaum ntawd muaj ib tug poj niam coj khaub ncaws tau 12 xyoos tsis tu li. Nws txiv ntiag los rau ntawm Yexus lub nraub qaum thiab kov Yexus lub tw tsho. Nws xav hais tias Yog kuv kov Yexus lub tw tsho, kuv tus mob yuav zoo. Yexus tig hlo saib tus poj niam ntawd thiab hais rau nws hais tias, Me ntxhais, koj tsis txhob nyuaj siab, vim koj ntseeg, koj tus mob thiaj zoo lawm. Tam sim ntawd tus poj niam ntawd tus mob txawm zoo hlo lawm. Thaum Yexus mus txog hauv tus nom ntawd lub tsev, nws pom cov neeg tshuab qeej ntaus nruas thiab sawv daws quaj nyiav ntshoo nroos. Yexus txawm hais kom cov neeg ntawd tawm mus rau nraum zoov thiab hais tias, Tus ntxhais no tsis tuag, nws tsaug zog xwb. Ces sawv daws txawm luag Yexus zom zaws. Thaum cov neeg tawm mus tas lawm, Yexus txawm mus rau hauv chav uas lawv tso tus ntxhais ntawd, thiab tuav nkaus tus ntxhais ntawd txhais tes, ces tus ntxhais ntawd txawm sawv tsees. Zaj no nrov ncha moo luj mus thoob plaws cheeb tsam ntawd. Thaum Yexus tawm qhov ntawd thiab taug kev mus, muaj ob tug txiv neej dig muag raws nws qab. Nkawd hu Yexus nrov nrov hais tias, Daviv tus tub, thov koj hlub wb! Thaum Yexus mus rau hauv tsev lawm, ob tug txiv neej dig muag ntawd txawm los cuag nws. Yexus nug nkawd hais tias, Neb puas ntseeg hais tias kuv kho tau neb? Nkawd teb hais tias, Tus Tswv, wb ntseeg. Ces Yexus txawm kov nkaus nkawd ob lub qhov muag thiab hais tias, Cia li muaj raws li neb ntseeg. Nkawd txawm pom kev li qub lawm. Yexus txwv nkawd hais tias, Neb tsis txhob qhia zaj no rau leej twg li. Tiam sis nkawd tawm mus thiab qhia Yexus lub moo nrov ncha mus thoob plaws cheeb tsam ntawd. Thaum ob tug txiv neej dig muag ntawd tab tom tawm mus, txawm muaj neeg coj ib tug txiv neej uas raug dab thiab hais tsis tau lus tuaj cuag Yexus. Thaum Yexus ntiab dab tawm lawm, tam sim ntawd tus txiv neej ntawd txawm hais tau lus. Sawv daws xav tsis thoob li thiab hais tias, Peb tsis tau pom dua li no nyob hauv lub teb chaws Yixalayees. Tiam sis cov Falixais hais tias, Yog ntxwg nyoog uas yog dab tus thawj pub hwj chim rau nws, nws thiaj ntiab tau dab tawm. Yexus mus txhua nrho hauv tej nroog thiab hauv tej zos. Nws qhuab qhia hauv tej tsev sab laj. Nws qhia txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv lub teb chaws, thiab kho tej neeg uas muaj mob. Txawm yog tus mob li cas los Yexus kho tau huv tib si. Thaum Yexus saib cov neeg coob coob ntawd, nws hlub lawv kawg li, rau qhov lawv ntxhov siab thiab tsis muaj leej twg pab lawv. Lawv zoo ib yam li pab yaj uas tsis muaj tus tswv yug. Ces Yexus hais rau nws cov thwj tim hais tias, Cov nplej uas zoo hlais lawm muaj ntau, tiam sis cov neeg uas hlais muaj tsawg. Nej cia li thov tus tswv teb kom nws txib dua ib co neeg mus pab hlais nws cov nplej.